Azul, azul, akka tettwalim ttṣawra-agi neṭṭef-itent-id di Tizi Wezzu, ɣer tama n Buɣrib, seddaw Temguṭ, tama Iɛeẓẓugen, anda d-yettbin belli yella ddexxan d ameqqran, lmeɛna-s d times, ad yili tekker tmes di tama-ina tameddit-akini n wass n ssebt, 3 ɣuct 2024. Akka d-tettbin mebɛid, abrid amezwaru nna-yas imahat d agu, yezmer lḥal d agu, mais amek i d-yettali akkihina, donc ad yili d ddexxan, ddexxan n tmes, i tama n Buɣrib. Tanemmirt-nwen. Tamguṭ i tettwalim akka dihina. Tanemmirt.